Ҫӗнӗ тумтир туянас тетӗр-и? Апла пулсан Шупашкарти кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ районӗнче вырнаҫнӑ «Салют» культура керменне васкӑр. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Хӗллехи е ҫурхи-кӗрхи тумтир хакӗ 3 500-ран пуҫласа 4 500 таран тӑрать. Константин Региза ярмарккӑра иккӗмӗш хут. Иртнинче мӑшӑр валли пальто туянтӑмӑр, халӗ вара хам валли куртка суйласшӑн тет. Тавар ассортименчӗ пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 70-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлӗ япала суйласа илме пултарать. Более 3500. Кунта эсир 3000 ытла тӗслӗ тавар тупма пултаратӑр. Пӗтӗмпех хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗскерсем. Кӗске куртка кирлӗ-и, кӑшт вӑрӑмраххи, мӗн кирлине пӗтӗмпех пӗр вырӑнта тупма пулать халь. Мамӑкран та тӗве ҫӑмӗнчен ҫӗленӗ тумтир та нумай кунта. Сутуҫӑсем вара сӗнӳ-канашпа яланах пулӑшма хатӗр. Скоро весна. Хочу себе. Часах ҫуркунне ҫитет. Эпӗ ҫӗнӗ куртка туянасшӑн. Ассортименчӗ пуян. Сутуҫӑсем питӗ тимлӗ. Хакӗсем ҫыртмаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пӗрре килнӗ май хӗллехи куртка та туянас шухӑшсем ҫуралчӗҫ. Васкӑр тумтир ярмаркки нарӑс уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 2-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен каҫхи 19 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли килӗшнӗ тумтир суйласа илме пултарать.